مس خنوي خنمثي واذا كنت تورينا اول ستي في لو انا جيست مازال تاوديني غزول الفلون انصف يسون سهيله يا مينوث انتديات مازال غنسقر ديش اين جلان قلنا راه سرثين تمورث الجزائر نسوغال دم كولس سمينو تيدي لان ايوا كين نكوني خنوي ياك وكاد غادي اسمو قلدن وكاد كترين غادي كيدين في كاون ادنو غال ادن سقر ديش اك ثيمسناكي غيعنان غيعنان الجزائري غيعنان انت مورث الجزائر الساقي هي هاث بلا العظيل الساقي كل مدى نترجون ذا سينجارو سوق الساقي زوج الاف وعشرين الى قد نغال العرس سوق الساقي امشي قاعدة ذا شوث نتثونين ان ولا ذا شوث نتثوين ان ولا ذا شوث اشود نولا في الجهة وذا فو ذا شوث نولا في الجهة ابكذوذ ذا غن أميكا كذوذ مازال يتكمل على الزدث إوا كنا ذي روحها الجزاير ثمينوث الجزاير الزرفان بومذان الجزاير نتو كذوذ أميش هذا فونتا يقيم كان ذوينا كان نزيش مازال كان ذي لي براتيك نزيش مازال كان ذي ثكركاس نزيش مازال كان يمذن ذي الحفوس الساقي ادس انقرو ذو سقاس الطاس قلنا مزيان قلنا ندير الحفاس نتمورث للجزائر مازال الرئيس نسمو قول ما يقيم ذو كرسي نغا ما يلحد في ظرنيس نغا ما يحرك فوسيس نغا ما يدمن دفن جل القهوه ان دا قواس ذي ثيمونا الدوني ثياك مرة اسي شفن اساقي سمو قول انت ذا شو خذمنت ذا شو فنانت ذا شو خصنو الفنان راه ذا شو قلقات فنون اسقواس ذي ثدون ام شي زرفن بومذان ذي ثيمونا نستنى مشي دانت ام شي حرش نتزمر ثم شي ديلا كواس قواس اقي قعدان ام شي سقمن ام شي راه الهونت ثلوفا ثمسال اسقواس اقي ألا ديلالن إضاقي ذي هنا ربي نكوني خطي نسمو قول أسلوين تمورث ما يغالد ما ينجمعد ما يهضرد موردي هذيرا را هنس حسف الطاس يعني سندث بوضت مورثن الجزائر ندث مورث يخفي موثن لولوف ذي مليون الجزائريين إواكن أتيليث مورثة قات في دضع في ظارنيس أساقي مازال يلا مزيان كاثن فلاس أكن وثن دي 62 أكن وثن دي 7 سنين القرى أكن وثن دي كسقوسن 80 أكن وثن دي 88 أكن وثن دي مشي سمان دي مشي سقارنا 20 سنة يذمن أكن وثن دي 2001 أكن موثن ورش دي 2003 أكن مازال فغند ورش دي يفرير 2019 ألا ماذا ساقي مازال يثن دي برا كل يوم ستيكتيز كل يوم سوفري دي ديوي إوا كنا نروح على الجزائر وزكا أساقي ياكو ذين فقاو نغا الحرمة عدنو غا لاكو عرفت مسالي ناقي أنا عرض أدنيني أن داث للجزائر سندا يثلحو يمش إيدي لا ياكو فري ذاكي أشحال نسنين ياكي إوا كنا دنو غا لاكو عرفت مسالي ناقي ذين نفقاو الحرمة ذاكي إذنا يثسنم أكو مس حسن حيرش الساقية تفضل جهة فيفوست أزول فلاح العسلام أزول أحو السينة ثان ميرثيك أزول لكو في قذا غادي سوالين ما شاء الله صعد الشادين إلا قلك تنوض كلش مازال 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 الدنيا غاش ماش هذه لي بو خلفة بن ممر دار السينما أزول فلاح بو خلفة العسلام أزول الحسين أزول يوقع لي يتفرجن لما جا مسيا هنا سنفرح مقارنة من هذا السيدي ندوكلنا حسن مسيو البريز بوساكي ذا عرف عزي شحال قلت دولا مالا ثم بالك زول في الاشياء السلامة زول حسين تمر تم قرانت المعذر ينيش سلطان حضم قرانا من العاد حسن بو خلفا اليوم دا كلنا غاتي دنانا في حال سي الجزائر مازال في دقار اه اون سيربري نو نو يقول فادي تشكي مو كذا يدير ندير يا الور سلطان حضم قرانا اليوم دا كلنا غادي سي الجزائر صحيح تم قرانت ثاني مير الزولي ويز تشيري دي سوالينا كثر يعطيك الصحه مساء عزي سيت مورت الجزائر هذه اذن غمس عز الدين تومي سكوفر لودي اس كيفر كي قرويس الى كريم طابو فوالا عز الدين تومي مازال ودي صوت علينا واقيلا اني دار مازال خمسة انفذوا ذاكي ذي البلاطو مس حرش بو خلفة عرف عزي ذا غن إما كلي دني جوستومون يمد نفذا سكنن ذا غاساكي تبون إيفان الدثورة يستنيا القانون التذريمث من 2021 انا واحد نولي عبد الله ما توجد لا فيديو نتبون لا سينياتور يخدم ثورة واد نغالا نفذو اسقرتش مازاليت اثاين يقيم ونزار ما لا يسدد نالا اظهرني مازاليت اثاين نتوالث فوالا مس حسن حير شاه تستقصي مزور وكو دي روح نسلغ الجزائريين اش خدم شنقري هذه اميد انت
اذا غلف يعني العسكر تاع مورث الجزائر اش كيخدم انا نسمكثيه ما كاينش نقريحه يدي ميم با فيس مينيستر باسكو النيابه اللي قارن احس نظريض انت ذا معلم ما الا ذا خدم الشغل مع المولاشيث تروي ورصاد اش سؤال الى ذي والي وما الا يستنيا الكارد اللي يبغى ماشي الكارد على زدا ونوياض الى قال مقال هذه غير ثما واش شو ثكا هم بصح يعني تمغلي يقلق الجزائريين الساقين تسعوا خطر تبون وثي سبد نظرة باللي سقوا سيا كثورة في ديسمبر يعدن 19 سقوا 19 إذا دي سبدن ذا الجنرال قايد صالح وغا نسا يخدمن كلش نسا يخدمن في فرانين نسا يقدبرن أنوار ديالين أنوار أردي قرن فوسي نغضاري السنار ذا نسا يختارن عبد المجيد تبون نسا يروحن مسلمن تمسلمن ديلن بلا شحا أسمين يدنان باللي غاثة دواقيني ينختار الساقين وين الجنرال اللي يبغى رافو ربي وزرا راه مشار الساقين وزرا راه لوتوبسين قارن باش كني ديفان ادفانتيدت اشو سيغموت فوالا دونك ثاقي ذا غن تمثلت فايل وش نقريح هذا ذاهي ما كنت لا ولا شي يدير كوفرنمون ما صحيرش شن نقريحها سي غراف يعني ذي البروتوكول ميم لو تقول انا نقيم كان يعني ماشي قلاق ويسعى على ماضي قضيهين حسين سكي مش سي با غراف سي با غراف خاطر سي اون رياليتي سادير سي غراف لو كون غاد نوهم شو ثكا وي وي تو سا سي زرا ضم لو اش سي لو اش سي او ني 92 وي عند الى خالد النزار عند خالد النزار وقاد دنت كان خالد النزار تي مونبر بصح انت تفن انت كلش كل شاف فوسيس انت يدبر لنا اش يضرونا شو نضروا اش يصرف وشو تصرف انت انواع دي سالي قال ود السالي يا سالي مازال هو قال اني بس نقد مازال سالي شي نقريحه الى قليل دينا خطر حكم العسكر تموت الجزائر ماشي ذاين النظام ولا شديك يعني شك السالي تبون واقيلا ما من نفيد العسكر يحكمن إن سعنا فيديو نساعدة سيدي ظلي إن دا تبون جيست مهم دي بوضع الأيروبور إن هيك الظارمية قلنا على التيت دو لتا على رأس إن هيك الدولة الجزائرية وعلى رأسها الجيش إن بعد دي ظلي تفوق غاثا مزالو ثدي فغي ظلي أنا ويك زرع شن قري حي دي روحنا على البيرو يزرع خضرا إن هيك لورا بوري دسكاني ما سحرش يعني من وقت يعني دصحك نتقارض أريان نقرا فيك يعني عفاذا كي ميلاحكم ما مدن سميكتي إن ياس نخدم يفكا يدك البيلون أم كلاس الحود أم كلاس الحود أم كلاس الحود تسلوفا أنا وقيل أخنا دي إيه نوقيل أخنا دي فكي وايض يعني أكا خطر يغالو أقلمون عرضا لارنا نقارنا يقول أقلمون سيطار سيطار نعم أي دونك الساقين يفضحد يعني يفضحد ثورة ما باش ماشي الميدا الساعة يفضحد باللي فغان كمل لنا بريد اللي يدبوين سيزي ارسا وبغينا تبدل السواث وبغينا تبدل ثمور ثيخلي فغان العسكر اللي قال لنا يظلي اري لينا السا اري لينا زكا لو كان ماشي تالوف ثاقي الهلاك لا بانديمي ياكي في اللاقا اكدو ذا زايرين يزرانا شاذا سندير يزرانا شو الصواف أرادي يلين قنار نتسرثيث ذي ثمورت للزير إلا قام الساقين غير مزين أمغار ثمطوط أرقاز أقشيش تقشيش الساقين ثلا قام ثناد نقبر ذن الساقين ثلا قام يبضد عبد المجيد تبون سيل ألماني سينوا قورنا يقين ولا شيث ذي ثمورت يبضد وراء يروح هذا يروح على العسكر تلقى يدود الناس يعني أقلق ذا دولة مدنية ما تي عسكرية تلقى قارش حلو يعني أكنا أكنا فضرو إيمي الساقين يدود أنت مرت نزير وراء ذي دي صح وول ماشي تسهوني ما ماشي تسينا نلون سيت من قلت تسمى زي الحالي هنا كنا نفقد السكس
الساقين شو الونسيت من قلت توجور ما ماشي تينا نتسطس الساقين سمع دينا نجمان كفان غافقة رانا غتفران نثني زران كنور نزري أبان ثيك التاقين أتكفو سمسل تاقين لهلاش أنزر ذن كوين غارة يزران ماشي ذن ثين غارة يزران بو خلفة بن مماري وشو يعني كي أذفوي تصرحوا كي وكنا ذي عرض مش هادي رفع حاجة ذو ذاقي الشعب خطي يصرح يعني وكنا سنقارا قرانا غذاقي قرانا الجيش نكوني ذي الجيش ولاش الدولة المدنية وتزو معهم نشتاقي كيف غانا الدينين يعني جمع كشكس دي التام إيه ثورا صدير ليوت نتسوات ليوت نتسوات إلا دو منو إلا دو منو دونك عرفي فغدر وفريد منو يتسدو Donc il y a des idées qui sont portées par le mouvement, l'élan révolutionnaire guinéen, mais l'environnement géopolitique, ça veut dire, n'était pas encore clair, ni est-ce qu'il est encore favorable, ni défavorable. Donc cela, la puissance tutrice, il faut le dire, donc il faut le dire sans gêne, Faransa, donc elle a ouvertement soutenu les options du régime en place, parce que pour elle c'est un facteur de stabilité. C'est-à-dire, selon la grille de lecture, c'est-à-dire les standards en géopolitique. À partir de ce moment-là, où l'environnement géopolitique est plus ou moins acquis sur une période, sur une fenêtre de 4 ans ou 5 ans, donc le système de check-in, c'est une manière de dire, la preuve, il y a encore des citoyens et des citoyennes qui sont emprisonnés. Ils continuent. D'ailleurs, à Séguinir, il y a pas moins d'une dizaine de militants à Adine devant le tribunal de Bougie. C'est vrai. Même si je suis pas quelqu'un de modéré, je n'ai pas besoin de le tribunal. Donc il y aura c'est un chantage à la condamnation. C'est à la fois c'est un levier sur lequel il y a au devant. Bachedi sera là. Qui est encore le rachir. C'est le club. Mais ce soir, ce sera encore plus délicate. ما تحضرنت في قرانين تدير لا كريز على فان لاني دونك سورا قلا يفون كونسوليدي لي كونت نسن بي اوسي يفو دير اوسي اون شوز اش تاكي كل خدمن باش تفرن لا كريز كي تون تران دو سانستالي بروغريسيفمون مي سيرمون اي نيسان تانستالي شحال تانستالي بيان سورا نو سني كيسكي لي فول باسكو سي ان شونتاج اوسي دون لونفيرونمون جيوبوليتيك ايان Donc, ou c'est nous, ou c'est le chaos. Voilà. Donc, la réforme constitutionnelle qu'ils ont faite, c'est pour pouvoir projeter des forces militaires algériennes en dehors du territoire. Donc, les puissances aguillantes régionales, elles jouent une partie d'échec. Chacun avance ses pions. Dans le contexte géopolitique et d'ailleurs, c'est une pièce de l'échiquier. Ce n'est pas une pièce majeure, mais c'est une pièce. Donc, malheureusement, ce n'est pas nous qui jouons la partie. Mais oui, guidez-vous justement la pièce à Guinée. Ou si ce n'est pas dans la nature du régime, ça c'est clair. Le régime, c'est-à-dire qui a pris le pouvoir en 62, tous ceux qui ont succédé, et le noyau autour duquel s'est constitué le régime, ce n'était pas dans sa nature de défendre les intérêts du peuple. Voilà. Ça n'a jamais été une priorité pour eux. Donc tout ce qui est fait, thura, peu ou pro, il est fait juste pour pérenniser le statu quo, c'est-à-dire la corruption régalienne, parce que il faut s'aventurer sur ce terrain-là. On n'a pas de journalistes d'investigation qui peuvent avoir. Parce que le budget d'importation des besoins, soi-disant, qui passe par le ministère de la Défense, pour un pays comme l'Algérie, qui est énorme, il vient d'acquérir. 213 milliards de dollars, est-ce que c'est ? Il faut aller voir l'état des installations militaires. Il faut aller voir l'état des installations militaires. Qu'est-ce qu'ils font ? Ils ont payé la remise en état de certains avions des Qatimen. Ils n'ont pas acquis une nouvelle flotte dans Al-Hajja. Ils viennent avec leur premier vendeur d'armes. L'Algérie vient de faire l'acquisition, de signer un contrat pour le vacciner en russe. Ah oui. Donc, c'est dans la logique des choses. Donc, échec d'inertie, les intérêts du système vont être préservés
c'est une mission, c'est une mission qui est ما كاينه ادوينيون ادوينيون سيرسن برزيدان لون دي ميشن برينسيبال فوندامونتالين سي بارميارينس سي دو مانتينير لي بريفيليج اي لي انتيري دو سيستيم لا لا ريديستريبيوشن دو لا رونت لو بوفوار دانفلوونس اون بو الي بلو لوين كاين باسكو لو بارتاج تيل كيل سي في دوبي اون سو برسك اون سوسانتين داني سورا دونك دونك انا شتاك خدمنا سنه وكنا دوغال جوست مو دوغال دوغال باسكو تو راهين ولا يوغال نزار تهضرنا دوغال توفيق غانا تسوغالنا وكما كنا ان مومون افيك قايد صالح مخلف نشي طوح شتاك غانا عندي نينو نتوك Non, mais il y a toujours des états de crise. Il y a des états de crise passagère à l'intérieur de... comme ils ont un fonctionnement mafieux. Donc, à un moment donné, il y a un recentrage et puis il y a une normalisation des rapports entre eux. Mais ce qui reste le nœud gordien du problème, c'est toujours la redistribution de la rente. Ce n'est pas sur des questions de principe. Non, c'est comme la mafia, elle se bat sur des territoires. Ils se battent sur... Parce que moi, j'ai eu 25%, il a eu 5%, j'ai placé mes hommes vers Guinée. Non, d'accord, il faut, c'est tout. Et pour l'instant, on n'est pas sorti de là. بس عرف عزي فغني المزيان دي 22 في فوراري وكنا دي وكنا دي روحك ونشتاق يخفض يحضر أبو خلفة ودنا غالا الزير يزرفان غال الزير ننصفع غال الزير نتزدي وهين روح نخدم انتي فراني نسني وين دي تبون 12 دوز دوز بعد اش قال نخليوها يخدم اش قال نخليوها يخدم ثورة ما زالي تو نوثني زيغ نخدم لين دي قار جستم أبو خلفة وباقي رسنا كنا دي مليلين أكد يخدي وين ما صعزي 20 سنة سبوت فريقة أسمي دي بوضي نكثر أنا كنا نخدم على المصنحة الوطنية أنسة المصنحة الوطنية خدم انت باقي رسنين وثني بيان سور سمحنا كوي ويقاد ننسن مسهم باقي رسن 20 سنة نوالها عشو دي ضرع يفض والشعب جست مو يفض وكذا على برا وكنا دينين نو ما تشكي اي واش هو غنادي المدني مدن نقي واش ثورا كي فيك بويا فيك بوت بونا كذا فذانا ثاين شحال ياكي الكرسي اش قال نخليوه يخدم لا هذا كي ماشي 20 سنه 57 سنه 62 ارسا مازال سي الميم سيستم مازال لعيبه هذا كي ديك تفون تامورت ارسا سمحتي تدي ديوث الفرازي نتيد وما كان سعيد خليل تذكر ربي يسهل الخير هنا ياس ويكي سعى لو سيندروم دو تيتانيك اذ غرق لان كثني فندويار الفافوري غرق الفافوري تروح هو ويذوك يلدان دينا إني هنا كذن الموسيقى كذن يبندو يعني سي سكي سباس وجور دويك دو بيجي سو غالين دي غال تبون يغالد يعني دو مانيار اثن توانا ممكن دي غال سيبالا بل نعاود اسكو يغالد يوا كنا دي سجم لحال الشعب خاطر لو كان في طيس دايني في لي دي جمع الغوفرنمون دي غا تفكن دا شو لي بروجي بور 2021 امشي لا لوا دو فينونس لا لوا دو فينونس اكسيني مو جوري مي دا شو الكونتوني دا سيت لوا دو فينونس ذا شو لي كونسيكونس دو سيت لوات فينونس رما سو ليكونومي تمورت وحسن يزمر يدي كوريجي اين اين نسعى 2014 وين نسعى ثورا ابارامون دو سي 2021 ونسعى يرا 21 مليار دو ريزيرف دو شونج اي مي لا اسكو اون بو فيفر افيك 21 مليار دو ريزيرف دو شونج جو نو كروا با دونك اس بوسيغي خاص يسني على لوات فينونس تظهر لي كونسيكونس سوسيال لارمي 1230 مليار دينار يعطيك الصحه لا بروف او ليو هذه نجمع اكل الغوفرنمون سيفيل خاص يكونوا ميناريس يوا كنا ضغط في دي سوليسيون يوا كنا ضغطين ندير شي راه خدمنا يا اون فونديمي لا بونديمي الخوات ديال سي مورا من برا ديكلارينا سي غير بيان سور لعب دو بري ماكرون ند نو سوم اون غير وي جي كوم سي دو ريانيتي خطا لتني سول لو بنات سبوتنيك كي نارو سان زار سكو سافا دوني دونك مسعه زي سوالي لو مار دو لفري ام ذن ام زوارو اي مليل تبون زين غلاف انت زمر دو غوفرنمون بان وي هذه خدم ان كونسيل دو دو ان كونسيل دو غوفرنمون اي وكني اذا غتفكن تفوت غتفكن ذا شو راه خدمن ذا شو راه ان بلان ان بلان دورجونس ان بلان ايكونوميك ان بلان سوسيال خاطر اللي حالا تمر ماشي كي تسوالي لا رياليتي سور تيران زين كون نظام زين كون نظام توار ملح ملح توار ملح زرو ازل نميه يعني لي سورت دووي ولا حديث ندي تمورت ازل 100 لي سورت دو ولا حديث ندي تمورت الساكي باش هذه يمنا للغوفرنمون يمنا الشنجريحه شنجريحه كي ني با مينيستر شنجريحه كي بار انتريم اللي بار انتريم شيف دو كوموندمون ميليتير
par intérim. Vice-ministre. Donc, c'est qui veut que nous devions, oui, de fonds de mort, si les militaires, il y a une autre raine, il y a un voyage. Nous connaissons, nous avons dit que nous mort, il y a des gens qui ont été nous avons dit que nous comme si ils voulaient nous dire, nous connaissons, nous avons dit, nous avons dit, aujourd'hui, oui. Maintenant, la question que je me pose, est-ce que ce n'est pas pour équilibrer, gérer les clans? Est-ce que ce n'est pas pour régler un quelconque problème? Quand le retour de Khaled Nazar, ça me rappelle les janvieristes qui nous ont promis une démocratie, nous sommes 20 ans après d'être morts. Donc aujourd'hui, est-ce que ce n'est pas le retour de Khaled Nazar? Ou même qui dit Oran, où il n'y a même pas en justice. Est-ce que ce n'est pas le fait que Winathani, il se met tout faire, il fait que c'est le Habs Chadak, il est en Khamis, et que Khaled Nazar, c'est tout faire. Et nous allons voir Zarathid. Et que Khaled Nazar, Zarathid deux fois. Zarathid deux fois. Et aujourd'hui, il y a récent, tu le fous foudre. Est-ce que ce n'est pas le fait qu'il y aura l'armée Tams Warout? Donc aujourd'hui, le contenu de cette loi. Surtout quand il y a des guerres, c'est où les chiffres? Ben oui. Je me donne Nazar, Nazar, Naïvaz, les généraux, les réunions. Nazar, il rentre dans un avion présidentiel, s'il vous plaît. Bien sûr. Et ça, c'est très important, ça, c'est très grave pour notre pays. D'un côté, non seulement c'est le Hafs, non seulement chez Gardas l'Interpol, donc déjà c'est un mec qui ne se bat de droit à l'international. Et chez qui il faut le jugement, il soit là. Il soit qu'un jugement du jeune, il n'y a pas de drapeau, il n'y a pas de fonds, un post de Facebook. Donc il y a une nature du régime, il y a une vraie d'adéné. Il y a une vraie d'adéné, il y a une vraie d'adéné, il y a une vraie d'adéné. مازال يتنسيتنا نستينا لسا وين هنا ذاك الطفل تمورتنا دونك مثلا كيما كاكي تب يغالد نغيقيم ثم يوز تب نيكا مايون دان سيستم اذا ذاك الطفل تمور سيتنا نستينا لسا وستبديل راه حسن هنا تاكني لاق الحال باللي توغالين الشعب توغالين الدهراولة توغالين الشعب غريب رذان ذايني ارثني ساخني قلعان وجي تو لو ريست أنا واحد نوالي جوست مولا فيديو هاكي إيميديك شما اسما كان يديك شما شو دينا تبوني غير اسمي دينا ذو الجيش كوني ذو الجيش كحكي من تمور ثاكي كوا الدولة راها في مساعدتهم صباح مساء وعلى رأسها الجيش الوطني الشعبي سليل جيش تحرير ما سحرش النسيد عيناني أكي يا خير إيه أكيد يا خير خطر نكون إذا جينا التلفزيون يا جينا. إيش قال السيديف؟ إغيت سكنا وعاتك صح عن زوار ذي درغوس. إيش قال السيدي كان التلفزيون يا جينا وين كان في دقة؟ سبغة يا. ما إلى التلفزيون وثن سنة قارنا ركع. إيش قارن بالليل عسكر خشمنا على الكازار ناس ودلها نار تسرثيت الهند كان الشغال نسن الهند كان مش أرى صحبي برن في تمورث مش أرى مقن في لسان تمورث أتن ثكر ثنخوخ ذاك دي ثمورة أش قارن بلي نكوني ويجي جوست مدها درداك يجي ضد الجيش من حبلال الجيش ماذا بك أنا عندنا ذا ولا فانش تاقي نكوني نسعر ما بروبليم يعني أخفر ذا الجيش إثورة خطرة جيشنا الجزائر ذا رونا ذا رونا الشعبي وين نو الجيش هاكي راس كراكي نشراه وكاذيك تفن ثامور ثرنت ذا يلانس فوالا وكاذيك لاني بزون وكاذي نيس نديش ربي تسافر كان نسن زارب نسيد كندا سنيلاق نكون اقلا برا نزارب اما كني ونتسكر ثمور ثاكي تبي حيرث تبي حيرث اكزان وكذوذ الخوخ ذا رماني قارس المنازم اسميس نتمورث يخدمت وجدود ما شاء ان وغلثن يغلثن وغادي سان اثرن دي ثايت ماشي مدرس كراك كي مشطاح الناس مساكيت انسخدما اثناء اثن طقارنا كنسني هو ما بغاناش نسنوفون الكارا هذا سنسنوفون الكارا سن يقرا لونسيت من قلت هذا سندفن عندها رمسن هنا وين راسكار راسكار إلا قيال ثمور تسوى العسكر أنت وزمر ذا ردين ميم لا سويس يقول لنا سيتان بي نوتخ نقارن باللو تسكن هكا هكا وسانر الهماكي وكنا الكارا خضان شحال يقثور يعدل القرن هكا
c'est un lascar. On m'a c'est une puissance militaire. Mais si tu veux nous voir lascar, marine chef, lascar termine le zéro. هذا غالبا تكثي مورا النظام ما ننسف السلاح لاس كانت مورث الجزائر ذن كناث اللي خدم نسيفسنا النا سلموخنا ماشي ذا الروسا انا نتحاول ثيك انا ضغط شقانا ضغط شقان تمسير في ثنا ضغط شقانا ضغط شقانا شار ضغط شقانا ضغط شقان كلاشينيكوفنا ديسيمونوفنا حاجة انسراجو البابورنا الروس نو سي با كوم سا ماشي كي قنيت نحو ونسار العسكر انتيذت ونسار العسكر كي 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 Smith Harrison le slash indépendamment des puissances étrangères. Il y a et pourtant, moi, tu disais que c'est un minimum d'autonomie. Oui. Un minimum. Vous connaissez qui est le guerrier. Il y a le guerrier. Il est vrai. Hein? Mm. Vous connaissez qui est le guerrier. Vous connaissez, par exemple, un tsar, le vaccin est un russe. Mm. Il dit, ah, oui, le vaccin est un tsar. Le slash est vraiment un tsar. Ou le vaccin est un slash. Mais c'est حسين أن نستقسي منا الشغر الشغر الفاكسة يجينا إسعار إسعار نشرب إتزيرين الشغر دو جينا روس الشغر حاشا لا جيني يوكد لا الجيري دون الموند انتي بس نشخار مازال يعني لسوبوزيسيون مازال الدين للدوسي مازال الدين زمان حنا نحروية أكيد جدي نجار هذا أنا أنولي بالحمر أسجينا شو الأخبار اللي سفرن باليوم Officiellement, Spoutnik. Est-ce que le vaccin russe il a été homologué par l'OMS, donc l'Organisation mondiale de la santé. Déjà même un pourcentage sur quoi par rapport à Alpha. Est-ce que les Russes eux-mêmes russes, est-ce que Chardon, Agdoudensen, Rechensen, Ivan Modanensen, Laskransen, Im Sultansen, est-ce que Chardon يسن ثم ذي ثمرثن سن انظر أرى أسك نوالا ذي تلفزيون نسن انتوكا نوالا أرى سلوية نسن أسكي فقد الخبار أسكي فقد الخبار ذي جارنانن باللي أثا وقين إلا بورسنتاج دو غيوسيت خاطر ولاش يعني الفاكسان ريسون 100% دو غيوسيت كالي البورسنتاج Est-ce que les médecins de Mourthin al-Zayer ou Mansa ou Gadi Aran de Mourthin al-Rus Est-ce qu'il a un micro, il a un savoir, un zar, un cher dîner, le vaccin russe Sur qui il a été. Donc, il a un vaccin qui est de l'armée. حتى نوليك خدمة دروس. دونك جراد والصريحة لك جراد. إن نسيت بخلفة. سيت اون كيستيون دو جيوبوليتيك دو رابور دو فورس او نيفو جيوبوليتيك. الساقي نتسان كر شوية يا رانا هكذا المغرب. ماشي غدوذن ماشي غدوذن المغرب غدوذن الجزائر. كر غير وكذا يحكي من ذي البالي ذي المخزن الماروك وكذا وكذا يحكي من ارونرا السنة ثكر تيني قال سلمان نازم تكبر داو يا رسم كل يوم يقار دير ما فيك كل يوم يقار رمزكاك كل يوم يقار كي استخدام من سار اوكسيدونتال انواع ريج بدن ارغورس انواع ريج سوضن تسارتي ثاقين انتليسان الصحراء ثغرفيث دونك نزرى راه يضرون مس حرش الحكومه الجزائر تنجمع 11 الخطرات قسم يروح تبون ريميديوال ودنا انا راه مسلياكي اكدو ذا يتعطي يتعقد سيقارتي مولاي كيفان شون الفاكس هذا وانت لا خنوي ارميديك شم تبون يدي هضر بالحمار ينجمع يضل الكوفرنمون كونسي دي مينيستر خدم لنا ديسيزيون اسكو نشتاقي فغانا دينين بلي دار كازاكي حكمان سيتيك لاخ كان انا نو فذن دار قبل دياس فذن يعني فذن وي مي لا ديسيزيون اوفيسيال مو ولا تيزن شو لا ديسيزيون اوفيسيال دو فاسون العسكر دونك ما الا يساد تبون غرد يسار نغاد استعمل انا ما يساد ربر إلا وين محسوب إلا وين يدي سنو الفا إيمين ذني ثنين إثي دي بوين يري فاسن نسن كان عائلي الراي خطر يري فاسن نسن يقلا تبون ذا محفوس تبون مثلا بوين تيد هذا يخدم أين أراد الزدينين ماشي ذا أين أراد يبغون هذا يخدم أين أمشي يوفا ماشي كني يبغى تبون يرى أضاريس ذي الفينغا سقطا ذي اللزوق أثنى سوس وأضاريس نولث خمس البلاط أثنى ذي اللزوق أثنى ذي اللزوق أين جاي يرى يوقع يحصل فضرايس أمو زرزور ما يوقع ذي اللزوق
اخا اي فريق روح اثي استخدم ذي وقاوايا دونك ثمرثنغ سكود اما كان ايدينا مثلا ارا بعض سكود اكذوذ ورساله الراي ريفاسنيس سكود اكذوذ ماشي ذا نسى ارا يدبرن يكن اذي اختار نوا ارا يسلحون لشغاليس سكود اواليس يتوكزم سكود كزم ناسيلس أن قيم كان ذي الثواث اللي نسلم أن عزم ثرويث بروي يقوم دي ظهر يخفيس أثنى الساقين يخفن تمورث من الزير أوردي فانارا ذا استعمال كان ناتسكلي خن كان كيجي ذا غبار سلن أحسين أثنى ما كثير دنيا يسد تبون أنو قزر هذا مزوارو ذي شين قريحة ذا راسكر دونك ذا راسكر كحكمة بخلفه دونك اين تقارن شحال ويا كان سيدي فنا تقارن الجيش في خدمه على السياسه يخضع يبعث تهضرنا في لافاساد ني سيفيل يظل يخدم مساكي اكسيف ظلم كي تظهر او كذا وساكيدا ظلم كي تظهر اي ذات كي يظهروا طس متوزرين غورنا يثمر القبائل دير الى المقام مدو سي ظهرتيني لقات عدي ظهر المقام نظام زوار المقام نتمر في الجزائر العسكر تبغيضنا ثوب لكن نقارن نحب ولا رياليتي كي لا سي تان رابور صدير ما تدم لا ديفينيسيون لارمي دي سمورا نيفون سي تان رابور دو سوبورديناسيون لارمي لي سوبوردوني او بوفوار بوليتيك ستادير كو لو ميليتير اي سوبوردوني او سيفيل سكي سي سكو اون روتروف دي لا بلاتفورم لا الكونغري لا سوما وي سوف كو il y a une rupture à partir de 57 donc les rapports de force ont évolué. À partir de 62, le Zaïre s'est inscrite au même titre que tous les pays qui allaient accéder à l'indépendance. Elle s'est inscrite dans ce mouvement. C'est vraiment un ouvrage intéressant à faire à Rayoun. C'est toute cette construction afro-fasciste. Toutes les armées qui, au neuf des pays qui ont accédé à l'indépendance, se sont inscrites sur le même modèle. Il y a eu le cas de le colonel Thomas Sankara qui avait une réflexion inutile et puis il n'a pas disparu par hasard ce bonhomme-là. Il paraît que tout militaire sans conscience politique est un criminel en puissance. En réalité, c'est une expression qui est assez profonde. C'est-à-dire, il faut normalement, il y a une politique, c'est qu'il porte l'intérêt commun en lui. Mais l'intérêt commun, il est là. Un sens du devoir, un sens de l'État. Sauf qu'on connaît, ce sont des choses, elles souffrent. C'est un tel le sens qu'on leur a donné. Il faut qu'on vive notre refondation nationale. Parce que si on le dit comme ça, ce n'est pas juste. Ce n'est pas de la coquetterie qui gagne intellectuelle dans le Hadjar. C'est un besoin qui est réel. Les Algériens ont besoin de se retrouver dans un creuset commun. Parce que le creuset dans lequel ils se sont retrouvés depuis l'indépendance. Mais comment est-ce que ce n'est qu'un accessoire dans la construction d'une société. Ça doit être l'émanation d'une volonté populaire. C'est tout. Ce n'est pas une fin en soi. À partir du moment où c'est une fin en soi, là on bascule, on est dans un système autoritaire. Oui, mais parce que ça a deux entités. Oui, mais il y a un effet de perspective. C'est parce qu'aujourd'hui, Aghraf, il s'inscrit dans le sens de l'histoire. Parce que ce n'est pas qu'un. Monsieur de Lazé dit souffrant, les Algériens. Pas du tout. C'est un besoin de dignité. D'ailleurs, aujourd'hui, une Kinir, Bounich Ven, en toute modestie, je rends hommage à tous les gens qui sont encore emprisonnés arbitrairement. Parce qu'ils ont exprimé un point de vue. Parce que ne serait-ce que celui qui a passé une heure dans un poste de police, où il s'est fait malmener, il s'est. Ces gens-là, c'est grâce à ces gens-là que nous, on retrouve notre dignité. Parce qu'à un moment donné, c'est un besoin de dignité. Et puis les gens ont conscience aussi que c'est un pays qui est très riche, qu'il mérite mieux que ça. Aujourd'hui, les Algériens ont rompu.
dans leur immense majorité, ont rompu avec un mode de fonctionnement. On pourra dire qu'il y a des guisards, des guinras, des guillocomes, mais ils ont rompu. Mais le fondement même de cet élan révolutionnaire, c'est qu'il s'inscrit dans l'histoire. Le régime, comme tous les régimes qui sont vieillissants et finissants, ils s'inscrivent dans le sens contraire de l'histoire. Ils veulent encore maintenir les choses. C'est qu'une question de temps. C'est une question de temps. Mais on a dit que le Ce qui est important pour nous, c'est notre capacité, c'est la capacité des militants et des gens qui portent cet élan révolutionnaire à constituer une véritable alternative. Là, ça veut dire qu'à un moment donné, il faudrait qu'il y ait... Parce qu'à un moment donné, on souffre aussi du bout des avatars. Il faut qu'il y ait un renouvellement. Je le dis ici sous le contrôle de mes aînés, c'est on est dans une société où il n'y a pas eu de tradition de passage de témoins. Le rituel qui consiste à tuer son père symboliquement pour pouvoir prendre sa place, pour pouvoir s'affirmer, il n'existe pas chez nous. Et quand ça se produit, il se produit de manière assez violente. Aujourd'hui, qu'est-ce qui fait que des gens à 80, 82 ans se présentent encore des... Il faut le dire. Voilà, et qui n'est fait dîner, sans dire ça n'engage que ma personne, il nous fait vraiment le FFS. Dans le meilleur des mondes, Chouaret Hamdi, il aurait été encore jusqu'à 80 ans à la tête de ce parti. C'est un non-sens, c'est parce qu'il n'y a pas de renouvellement. Parce que la sève, on l'a coupée, il n'y a plus de remontée de sève. Et pourtant, ça gagne, voilà, Mzayet, le FFS, même les Khachouch. Il y a une refondation à tous les étages qu'il faut refaire. Il y a une refondation à tous les étages qu'il faut refaire. Ils doivent faire le bilan des 30 dernières années. Comment ils vont se présenter. Parce qu'on ne peut pas... Le drame aussi de ces organisations politiques, moi je les appelle comme ça, c'est qu'à un moment donné, il faut qu'ils s'inscrivent dans l'histoire ou de toute façon, ils signent leur acte de décès. Sauf que... moi, je mettrais quand même un bémol. Là, il y a la Yorana Fouchina, il y a la Fouyaza. Atas Gilmazin, Gilan, Zmernat, Selhontamur, Zmernat, Kimen, Zmernat, Sagman, Zmernat, Sawan, Senga, ماث ورضي وانا مكريم تابون ناشي يونا اكنا دي كره دي بغاد نسقم ثم ورثه دينا شو قال لنا مشي توالي مشي قال قد نفى سي الحيف مشي قال قد نفى سي الطلام مش يعني ارانا وثم ورثه قينا قبريد انتفات مشي ارانا السوفا لا ثفر ارتفع اثرنا الحبس أثد من أثشين قرينا ثوين أولي شيء نسخ دمنا نعلم الناس نادك موقف كان كيخنو حسين اللي كان يتمرث من الجزائر سام تلفزيون يجي الدار ضم وقاد وني هو انا الدار ضم الدار ضم وقاد يساني شي حاجه الا اسمح لي حسن جيست جو تيرمين سا لو بروبليم سي بروبليم دو بوفوار ici il n'y a pas de relève c'est le pouvoir s'il y a un problème de communication dans l'opposition c'est le pouvoir est-ce que nous avons le droit de nous réunir comme on veut, de communiquer comme on veut, de manifester comme on veut, de recruter comme on veut. Ceux qui se croyaient dans l'opposition, on va de par exemple, oui. Par exemple, Belhimer, Farhat Itali, Ben Younes, c'est tout ça. Je vais critiquer parce qu'ils étaient dans l'opposition, on va de Tsken, c'est pire. Je préfère qu'un homme carogadi l'un que vous. Par exemple, la déclaration à Gintboun, les réseaux sociaux, Chaltmes,
Est-ce que des gens du FFS, du RC, du MDS, est-ce que vous tenez à vous et bon médiural? Est-ce que je garantis de ce que dernier de ce que ce semaine à Ron Fenton ou le de l'avoir fait la scène d'ailleurs me souci. Juste pour moi le but mon propos c'était pas ça, c'était je ne veux pas qu'il faire porter le c'est notre capacité à nous transformer et à rompre aussi nous connaît dans nos pratiques, c'est ça qui est important. La responsabilité du pouvoir dans ce qu'on vit, elle est avérée. Elle est avérée pour tout le monde. Mais c'est notre capacité à nous transformer. Je te renvoie à la rupture de 46, 47, 48, à partir des événements de mai 45. La rupture qui s'est produite dans le mouvement national. Elle a créé des lignes de fracture à l'intérieur même du mouvement national. Parce qu'il n'y a pas les conditions nécessaires pour justement la compétition et l'émergence des élites. Mais Hashtag n'a pas empêché, Hashtag n'a pas empêché le mouvement national, il voit qu'il y a des milliers, il y a des découvertes avec Abban. Donc ça a l'espoir. Est-ce que c'est des individualités qui vont porter ce mouvement? En l'état actuel des choses, ma conviction, c'est que c'est les deux. C'est-à-dire qu'il y a un effort collectif. Ah, Moukhalif Azmarad, c'est le Jihad Nidan Dagan, même la même période. Même Sagi, ma varat khamdan, le parallèle, yani. Et Kéveren et Sagi, cela veut dire Dagan que Chab Sagi ou Kshimad et Kéveren. Parce que ne représente pas ta non parce que qui doute de ça Hassan Hirshidina ثنين ناخذ برا non mais il faut voir la place qui est accordée à de jeunes animateurs des mouvements, ça veut dire un peu de l'activité politique qu'il y a. Comment ça veut dire Mohsin Bleb, Karim Tabou, quand ils se présentent dans une marche, dans une manifestation, ils sont portés par les Algériens. C'est parce qu'à un moment donné, oui, bien sûr, Néakil. Oui. Ce qui est important aussi, c'est aussi dans cette foulée, mais on a des résistances aussi, même chez nous. La responsabilité du régime, elle est claire. Il ne veut pas. Il ne veut ni Ouagui ni Ouagui. Mais même chez nous, il y a encore la vieille garde qui est là. Moi, j'ai beaucoup de respect pour les gens qui ont sacrifié, mais aujourd'hui, ils ne doivent pas constituer un obstacle pour que les choses avancent. Alors, vas-y. Il y a le débat, ça qui dit le jihad, il y a le jihad, il y a le débat, il y a la fuite, c'est tout. Non, mais je vais dire le propre de toute révolution, même le mouvement national. À un moment donné, tu me rabattes dans des problèmes, il y a un interne. Tu n'as rien fait, tu m'as rien fait. Et donc, il y a un moment, il y a des individualités, il se met à Ben Ramin qui a su fédérer le coulis, les divergences. Donc, ça qui est assez. Il a quatre hommes dans quelles conditions, dans quel climat, et de quel climat. Je me suis amusé à prendre un tour des réseaux sociaux, des shows, les mots. يعني لو فوكابل دي دي تشوغادن راني كامل تري بيان اي سمح لي وتني ديني الور فيولونس اكسكلوزيون ريبريسيون ديكولتوراسيون بوبيليزاسيون ديكتاتور حقره حرقه ديزيسبور هاثني ويقال يعني لو لونكاج اللي دي تشوغادن ويقال البروغرام اكزاكتومون اوجوردي لي بارتي بوليتيك les partis politiques dits de l'opposition. Ils font de la résistance. Ils font de la résistance. C'est vrai qu'après, l'organisation vers les partis, c'est une chose. Un responsable d'un parti politique, je l'ai cité, j'ai cité Louis Hanoun. Depuis 1947, je m'excuse, mais il est à la tête de son parti. J'ai exagéré, 47 équipes, mais regardez. Tu vas revendiquer l'alternance au pouvoir et que tu n'arrives même pas à organiser une forme d'alternance à l'intérieur de ton parti. Depuis 40 ans, ils sont avec les associations, avec les syndicats. Donc aujourd'hui, on ne doit pas se contredire.
Il a quand on avance, je suis tout à fait d'accord avec toi. Mais c'est un fait anthropologique. Oui, non. Ça, c'est des humours. C'est-à-dire qu'à un moment donné, il y a une lutte des fois où les chites. Voilà, c'est une réalité, c'est un fait. Alors, tu le transposes de la société à les organisations politiques. C'est les mêmes directeurs d'enseignement, c'est les mêmes. C'est comme c'est des plans de carrière. Le coin, il y a une femme celt sfa. Le coin, l'un des conditions de compétition politique. Il y a une certitude, il y a une certitude, il y a une certitude, il y a une certitude. C'est le cas de la chavère, il y a une certitude, Louisa Han. Le coin, il y a une certitude. Des télévisions ne le disaient pas. À Sédoua. Même les militants, à Zoran, à nous exprimer. À Sédoua. Des élites aujourd'hui. Le climat. يتنارين اللي شبهنا قلت سيرتيت نغ لي سانديكان غلي زاسوسياسيون لو كان ماشي المغربيه كريم تابو ساكي بالك ردي تبان انا ما كدير انا كي سيت ان نوم ديتا ايفان دا ساكي اوجوردي تو لي الجيريان با سولمون لي الجيريان لوبينيون ناسيونال انترناسيونال اوجوردي savent que Karim Tabou est un homme d'État. Mais s'il n'y avait pas une télévision à l'extérieur, justement, pour promouvoir ses idées, pour promouvoir son discours, etc., pour qu'il parle. Du coup, si quelqu'un fait jardin, fait la télévision, c'est Karim Tabou. On sera à Noua. C'est pareil. Les partis politiques Hassan sont à l'image de la société, quand même. C'est Bouessegui. سي بوسيغي ما تولا الدوغرا ما تيغراولا سي بوسيغي تيغراولا تلحو شغل ما كاين يعني دو دروات باراليل الور تيغراولا سعى البروغرامينس سعى صافي دوروت الشعب سعى صافي دوروت يسعى البروغرام سي ان ستاتيكو نبوض اريوس درجه اني داغ اون اريف با ترانسفورمي Toutes ces revendications, on a un projet de société. Oui, mais ça va être un les parallèles d'un célèbre, c'est un hémé. De l'autre côté, la deuxième parallèle, c'est le pouvoir. Le pouvoir, il a sa feuille de route. Il ignore ce qui se passe au sein de la société. Non, il le sait. Il le sait. Non. Dans le sens où il veut. Il est même dans le déni. Il est dans le déni. Chab d'un côté et le pouvoir d'un autre. Est-ce que Chab, donc les partis politiques, ça va kif kif? Parce que il y a des banouins. Il y a des partis politiques. Je vois que ce n'est pas la même chose. Est-ce que tu veux dire qu'il y a des gens qui sont mais ce n'est les partis politiques qu'on est alors bifois accompagnés. C'est pour ça que la révolution fait que les gens qui dépassent les partis politiques. Mais le deuxième parti politique, ils ont mobilisé autant le chab et pendant la durée. Un idar, effectivement, qui ont déjà accompagné la révolution, Donc, si le djihad, le pouvoir, il sera au moins tendu. Attention déjà, il est déjà intégré là, avec Karan. Donc il faut rejoindre Tebboune, il faut l'aider, le pouvoir a été rassé sa feuille de route, afin de voir le destiné la loi de finances, c'est normal. Sa constitution, chaque président sa constitution, la troisième étape,
c'est législative. Elle est faite à la feuille de route. Il va changer le code de l'élection. Cela donne le... je crois que l'élection, le scrutin uninominal de tous les membres de Rouen Horos. Si la clientèle INES, elle est DIEF de l'Assemblée nationale, elle est DIEF du Sénat. Est-ce que c'est pour autant que Tebboune, il veut dire que c'est souhait ? Il faut voir la situation sociale. Mais la situation économique, mais la situation sécuritaire. La géopolitique, la situation Sahara al-Gharbiya, le Maroc, la situation le nord du Mali, la situation de la Libye. Donc, qu'est-ce qu'il veut dire ? Tim Sirdizine, en réalité. Oui. L'Arménie, c'est ça, l'Arménie, mais c'est l'armée populaire, le commandement militaire. Au lieu, justement, des stratégies en cas où, يعني أتنجمع أنا قلت بون بشكل نادر. لكن هذا هو اللي ميليتون على الحبس. هذا هو اللي ميليتون على الحبس. تحسين ولا لورود لا سيكوريتي ميليتير. نرد لا سيكوريتي دي سموش نادي سيرفيس سكري. ما تشي نرد لا دي نرفو هذا كي ناس ما تشي الكريم تبغى تحسين دايس والقهوة. إلا قد روحن الخدمة تحسين كا ويجي لي فنوتي خاطر لو موساد إي تو فرونتيير دو لاتشيري. نفغانا نوكيز. Que ce soit de la Mauritanie, que ce soit. Mais c'est pas nouveau. Voilà. Les canadiens vont en dîner, mais ils vont dans le chalet, qui est là. Mais Azdin Toumi, Azul Flek, la salama. Azul Flek, je me suis dit, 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 تنمير تعطيك الصحة. مس عزدين تومي أماكن مسهم من دقين في جون النغب لي ساقي البروبليم لا كريز لا المأزق نيد قارن نوثني ذي قخام وذا فوي قلا ما تشي ذي الجهة بقيدون تيذ لو كان نحوش كان ولا فلانية جي 2020 يعني أنوالي أميك لا كونتر ريفوليسيون إيدي سفدز وذا هون الحكم الجزائر سي 22 فيفريو 2019 أنوالي بوتي تابتي ام كي تيكزيكوتي يعني البلانين يخدم ميافيك تيقدش الو وي عزدين شلي غاك ام كي قدش ايتاب بار ايتاب لا معنى يوضد ارتكارا 2020 يوضد يفاد الزفاف ذا الحيض مرد نولي لو بويكوت ماسيف دو ريفيروندوم سور لا كونستيتيسيون مرن ولي لي زيماج دي تسوالن الزمان بوتفليقه تسوالي استاكين هضرون دي مدوكا لنا غاميك بيدي فريغ اللي تبوني استقبل لو شاف ديتا ماجور نوالا غاميك القايد صلاح ذي الوقت اللي مي قلا يهلك بوتفليقه امشي تروحوا غورس ومن بعد يعني تسمع ثاي الكرا الوسطايف الكرا أثنى يعني ما كان إلا خيرا القديشي قلان إلا خيرا تموغلين قلان أما سور برو ناسيونال أما سور برو انترناسيونال دونك ليشيك دو لا كونتر ريفوليسيون إي تافيري نتواليت يالاس الساكين ذا فوي قلان دي الشدة ويزرار مكان دي ستوفريمانيس و اما راه بنو غالم كي اللي بدا الهلاكه كي الكوفيد يعني بن حوشة في 2020 خاطر كي تقولي تاكي انوالي اسمي ديال المواد مار سميك اكدوزا الجزائريين اقبل غلقنت تمورا لوروبا اقبل غلقنت باقي هذا هو الجزائر هذه غلق يعني اما الجوامع اما ظن هذا الجزائري يفقد dans un acte de conscience, dans un acte de sens de responsabilité, un acte de civisme. Un stylet, il décide qu'il a dit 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 qu'il a وينات لو بورت مارول دو لا بريزيدونس كي نات باللي فين يخشمي الشك يعني ما كان نتساءل سقساي غيمانيو ما الا ولاش لا رولاسيون ديال الكوفيد يعني لوغمونتاسيون دي كال كوفيد نا اكوز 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 لا بروباغاسيون دو كوفيد اكوز اكوز لي مارشاكي يعني كومون لو بوبل افي ديجوي يعني نولي لو ديكالاج دون لانتيليجونس كوليكتيف هذا هو يستعار ان بلون كي برون اون كونسيديراسيون لي رياليتي دو تيران les changements qui sont en train
d'exister dans la société algérienne. Il voyait ce bling, mais j'allais le mzien dans les années 90, mais j'allais, il voyait ce bling, yani, qu'il y en a qui n'est pas souhait. Donc c'est pour ça qu'il a appel aux mêmes instruments, aux mêmes. C'est pour ça qu'on est déjà dit, c'est qu'il y a des bling, ديت جراو لين سامح تشجرا غتصور خطره ديال بوساكاك مع حسين يعرضي وكنا غير محو ياكل جرا افيك لا كومبليسيتي دون سيرتان كلاس بوليتيك كي سو دي ميم اوبوزيسيون دون سيرتان كلاس بوليتيك اكيز او بوفوار مي بار لا كومبليسيتي افيك سو بلان يعني دو ديليكسيون دو داسومبلي ايتترا دو كوتا دو سياج ايتترا اي طون تران دو دير بلي لو حراك صافي بارتي دو ليستوار لو حراك il ne fait pas partie de l'isme mazal yughalara dirli el hirak mazalit dasta mazalit dazka parce que la dynamique révolutionnaire elle dépend de la volonté du peuple et de sa capacité d'aller vers le changement d'aller vers la voix vers l'ouagi et les impacts tastagin ada hu ya'lam w yihsa a travers les rapports tastagin ikhsal am kara yakhdem et wach dwar ana ra tbon mi dirs parce que ils ne veulent ils n'ont pas d'autres images à donner aux Algériens appartenant à Bouteflika Médite, sur la moindre drift, Kalish, etc. Ils sont retournés à la même situation au fin des Mensens. Ils ne se sont pas tirés d'affaire. Deuxièmement, au fin de Bélé, à travers le rapport, Bélé, Exerzéro, يعني تجرى ولا أتصرح كانك أشحال منه مرة أدنو غالر يعني أمشي أمس عزدين تومي أمشي صغير أنا أمشي هذه ناس استقفيدت يعني أمشي أنا إيوا كنا ذي قيمة الحركة كي نغمو السويقي هذه قيمة كي هذه أزهار زداث هذه زوجك يعني أر زداث أمشي أنا نقيم سورتو أسكو مزينة كي قيمة ياكو ساقي لنا كذا كي تراجعنا الديوغال أمشي واجهن ياكو هذا فويا كان يتقارض بيان سوري ولا شي نعطي داك نتقارنا كذا كي هذا فول ولا ذي فدل ساعه لا فولونتي وكنا ذي فدل اثنين ديمغارنا قيمة ياكو فغانا القيمة L'échec des tentatives du pouvoir à diviser, à donner l'illusion au peuple, blingatan ifchel, blingatan l'hirak dayen, blun zmiraran, l'harzat, bling, aknikan saras fard l'amr l'waqa, le pouvoir il est dans cette logique, le pouvoir il est en train d'imposer un plan et d'imposer de certaines images, blingatan yani dayiglan. محسوف ذا يقلان إلا الحكومة كين الحكومة ديريار السلطة الفعلية أنت توكاد يخدم البريزيدون يهدي السوسون سي 62 على ساد وكاد نيكان يعني ريانا شونجي أو دو لا دو سا أما كان محسوف أسقرني في الجزائري باللي هي ريانا فير سي بور سا يدني خاطر امبورتون دو غانغا في النقيطة كين Il faut que les partis politiques assument leurs responsabilités. Il faut que l'élite, entre guillemets, assume ses responsabilités. Parce que le peuple, il a assumé ses responsabilités amplement. Mais le Hirak, mais le خاطر مرض اش الليليت اما ستومي اذا شو الليليت ولا ثناش ميديو قال تبوني ضليس ضلي وي مسمان الليليت اش قال الحمد لله يو غال دراي يسخد من دلي تويت دي فيسبوك ايه وي كازني سيرود نهضر راه فلاسن وي كذا كذا نسي الليليت لا وي كازني دورنا كني يعني المصلحه نستن الكرواز المصلحه للبوفوار البوفوار يعني ليكزيستونس دو ستاتيليت في تهضر راه كيفتيني ليكزيستونس d'une certaine classe politique, elle dépend de l'existence du pouvoir. Alors que le pouvoir, le système, c'est pour ça qu'ils se mettent dans le calendrier, dans l'agenda, dans la logique du pouvoir, et que ça les élections, à l'équation, etc. Nous avons dit, nous avons dit, parce que le Hirak Mahoustin, le Hirak, il n'était pas un danger uniquement sur le pouvoir, il était un danger sur toute cette classe politique qui était dans cette logique d'appareil, de schéma classique. La classe politique, certains partis politiques qui n'arrivent pas à se sortir de ces schémas classiques d'appareil de lutte, d'APC, ils cherchent. ils cherchent يعني تيليتنسن
زخ لي زانستيتيسيون دو بوفوار ولا دون لا سوسيتي اس كي اب شاف رام قران دي سموس الجزائر كي لي خطر يسعى طون دو سياج دي لا بي ان يسعى اشتاكي لي زابيسي سا اور كو ان بارتي بوليتيك سي سون انكراج دون لا سوسيتي سي سا باز ميليتون سي سا كاباسيتي ا برودوير دي زيدي التي تكتب خلفها اس كي دي فرو ان ايفينمون نتي تجمع حسين دي بارتي بوليتيك هيستوريك il sont incapables يعني تشوف غنى تكفونا ولا دينين لمعنى ان شتاكير كلي يخطر ils n'ont pas appris les leçons parce que ازدن تومين ولا بار اكزومبل يوغال دنزار الشعب الجزائر شعل ثمس يعني دي لي ريزو سوسيو ولا تيمغان نقخم هضر تسخر نمشي ديوغال واكي يا اخي تحكم في لاصلا جوستيس يا رول عند شافر دي هضر دينا انا يغار يخمي كونفيرونس دو بريس يخمي دا كومونيكي ولا طابو يناد يعني سام رابيل ليستوار اكن ديوغال 58 ديوغال تورا مي اي غار وي اسكو يعرف لسنا كان هضران اسكو سنجانا هضران اسكو كوذن Le pouvoir, il a toujours ses manières, malheureusement, le pouvoir, il a toujours les moyens, entre guillemets, de faire, d'exercer du chantage envers certains partis politiques. Quand il a décidé, quand il a dit, on va organiser des élections législatives anticipées et des locales anticipées, c'était un signal qui était en quelque sorte, c'est une invitation aux partis politiques pour leur dire, voilà, allez-y, il faut profiter, je suis là, je vais vous aider, etc. Mais en contrepartie, il va, bien sûr qu'il s'attend à leur silence. L'un est parti en politique, ou l'achitine, sur le plan de la société, ils ne représentent qu'eux-mêmes. Ou l'achitine, c'est ce qu'on a dit. Oui. سن وين جرس المال سن سن جرس المال في الجريمة زورا سن تساقي مي سي ال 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 صاب باللي اسم يعني من سن نغد يعني درني من سن ك ك ك اذقون اذقون سل بوفوار اذقون سل حكم او ديتريمون او ديتريمون دو حراك او ديتريمون دو لا فولونتي دو بوبل فز ارادة الشعب خاطر البوبل يبغى ادي ليبيريا كيما لي سي لي شيماي كلاسيك يبغى هذا الدين تاك سبورا ماشي نهضر هكا parce que le Hirak Mengch, le Hirak Gegma Hussein, il y aura zéro problème dans Darf la relève. Il y a énormément de compétences. أمشي عزدين تومي أسخسيا نقارو أكنا أكسرها تروحو أمشي أدنو أمشي راي نجح الحراكة كي جستمو أمشي تتواليض 2021 دي وضان فاديك شمني ضاقين إن شاء الله دي لهنا أمشي كي تتواليض تمسالك الحركة مع حسين الذي نجح بارسكو سي تون نيسيسيتي هيستوريك يا اونوريز مي راه يحبس لا مارش دو ليستوار فير لافون دو لا قرار ديال اش تفوتي وزي فضايف دو لا قرار ديال لواس لو تيتر لي ميسيونيك سيت منظومة سو سيستيم الي فييسون الي فيني بوليتيكمون الي فيني فيزيكمون الي فيني ناتوريلمون بيولوجيكمون اكسيتيرا Donc, ils n'ont pas de ressources pour se renouveler. Grâce à ce que nous avons dit, nous avons dit que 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 nous avons dit كاسيني لاجيري او كذا القوانين تمرت الجزائر دمنتيدي وينتيد حكم الناس كان كنيسوس كواس يعني اون ابسونس دو سا ديفونس اكسيتيرا مرا نوالي سور لو بلون انترناسيونال خاطر سي امبورتا دو نوال غورس اجمع حسين اللي هضر الفلاسطين دوكا اللي وسط وي لاجيري اوجوردي الي ابسونت سور لا سين انترناسيونال Elle n'a pas de profondeur stratégique. C'est-à-dire que l'Algérie, elle est absente dans le conflit malien, dans le conflit. Il n'y a pas de les services secrets qui sont au port de l'Algérie. Il y a les services de la Turquie, il y a la Russie, il y a le Maroc, il y a l'Israël. Mais il y a des guides de guerre aux frontières. On est là en train d'attendre. Mais il y a des bonnes choses, mais il y a des choses qui sont dans la mais il y a des choses qui sont dans la zone de la zone de la نظرة بلي ثمرت الجزائر سي تون ديكتاتور وكاد لي تسمين لي بريزيدون كي نشتين رزاقي صار رزاق ميز وكاد لي كان يقيم داك إل فو دي شونجمون بروفون إل فو دو ريال شونجمون الجزائر هي لاقات سي لينغ تنتفيز لاربيتر دون لا ميديتيراني دون لافريك في سون هيستوار في سون بوبل سي ريشيس سا سوبرفيسي سا جونيس اساكي نوفا ديما نون سولمون
on joue même pas, on l'avait même pas dans le terrain, mais on est réduit, يعني ما touche une chance quiz de ballon, on reste grenouillard, et c'est malheureux pour l'Algérie, qu'on est vraiment venu à mourir le Zaïre. On soit les Macron, qui a fait faire d'ailleurs, il faut d'ailleurs, il faut d'ailleurs, il faut d'ailleurs, il faut d'ailleurs, يعني نسيف غدعينا اللي كان كني هضرت يعني لو سوتيان كي رابي ابورتي اوفيرتمون يعني سل جهرك اللي باش يدي فغ ان بريزيدون دان بي اترونجي افيك توت ليستوار كي ان سعد يلسم ادي فغ دي هضر كان كني سل جهدا كني جو سوتيان تبون اي جو في تو بور لاخر اون انجيرونس دون لي زافير انتيريور طري طري زافورتونت باسكو كون نزران كي الحوت تمثال داكي تمرت الجزائر نزران كي لا ناتور دو بوفوار ولا جيري لا فراجيليتي لي كلون لي لوت ايتترا ان ولا ميك يعني لي جون كومون دي بيرسون بوتيتر جو سي با ني وي مي ايل نو با ايزيتي تشعل التماس هو كي نضرن البيبل الجيريان هذا السابوتين اي نيفون هذا هو كي نضر زنت موت ايل ستون بري اتو بور غويغارسل يعني ولي كتوا نكون إذا شرد لي يدري لي بلي ويجادي كلاني غلي لي هذا وين زمرنا ذي لي نستكيدين دوكان إذا ما حس إلا قال حذري ما نعرف مثال تجي ذعمي أي غار يخطر تولي لالي تدي كلون تيرت أتنا غنى كسفرة لان عنا الزاخن دغني تتلوت برمترا إي سات كاباسيتي دو بوفوار دو روتروفي سون إكيلي بريلي لا ودن قرار بلي يغال يقوى كني أكني جلازيك باسكو face à la volonté du peuple usmira de résister, khassa de résister sous gamaïn shahr shahrayn zargara, mais en tout cas le hirak c'est le hirak du peuple ma hussein il a c'est vrai l'an wgada ivanan l'an wgada difran l'an li débat des fois utile des fois inutile des fois de faux débats yarnoshata yarnoshata les idéologies etc. la maana le vrai hirak c'est le hirak du peuple algérien الحراك اللي بيطلع جريك حبستن مارس 2020 أدي يغال السنيارة أجزوزة الجزائرة اللي دي سيدي باللي يوضن تاك لي كونديسيون يوكنا دوغال مي باش هذي يسمح كزافاني سادي يسمح ذي لحق سادي يسمح ذي تجرى وليس ذي تجرى وليس أنشتاقي وحطي غارة ثان ميرت عز الدين تومي ثان ميرت يعطيك صحة يميد اللي يذن يغا يدين يغا أسقوس أمقاز ثان ميرت ميرسي صحيت حسن حرش قلنا تنعد واخر 10 دقيقة تنفرق جيرانا أميش جست مقعدة وسقس زوج ألف وعشرين يعدد الطراز يعدد المشاكل يعدد وين الكركس التصيص يسمن أسقس اللي حزن تصيق موثن سي الكوفيد التصيق شمنا الحفاس دي ثمورثن الجزائر مي سي الجهة النظام التصيق تتولي ندغن دسير فغن دورش المزينة برا السافري فغن نخذ من الجزائر نتسن ثمورث يزرفان أسقس أجين سينيهما 20 2020 اسقس نتبون الجزائر نتبون اسقس يبضد لا فان 2019 اللي كان ديبي 12 ديبي 2000 الطون دو بروندر سميث سي مارك اي تو سا 2020 الثاني حكم 2020 سوا سوا لا اسقس اسقس مي حكم اشو رانوالي نوالي لا موني الجيريان الدينار يصب على القاع ماشي داين يفرود سيت اون كريز فينانسيير مونيتير فريمون انكرويابل لا كريز او نيفو دو لا سوناتراك اجوردي الا دو مال ا سو ريجينيري لا سيت ا دير لونتربريز فريمون لا بلوز امبورطونت دي سكشم من مصر دي من برا لي دي سكشم من لي ديفيز الساكين تغلي فوظن مليح مليح ادرنا ادنرلون لوزين الحجار لان دي بلو غران كومبلكس اندستريال سميث دافريك دي نور الساكي الثان دي سورديني دي سنرنو ماشي دي سورديني دي سوفو الساكي سي ان اشيك مي الو توتال جلوبال باتون سميث سي ميم اكستريمون دانجور ما ثواليض دي هو فورنو دون اوزين كوم سا يل سارت دي سيمين دي سيمين سا كوت دي مليار حسي سا كوت دي مليار السقي الشيطان هذا كينين ودن بويرا الشاربون ودن بويرا لو كوك سي لا بولون سي الالمان ماشي مي سي كو ميم ان فريسامبل ام تبوني ني با كابابل وقاد يخدمني سور دي بويرا وقاد كي سون كابابل كي دو بريفوار كيلي لا كونسوماسيون دو شاربون بور اون اوزين كوم سا كي دات دوبوي او موان 40 ans نعم 50 ans اي لو مينيستر لاندستري ما دي هضره شيني لا كنخدم مع العسكر باسكو العسكر نجحن دي صناعه اذا كي كسر انا خاطر العسكر يروح ثني سير هذه السيرفي Alors, donc le dinar, il y a rien.
les deux plus grandes entreprises de l'Algérie, Glint, Asseguin, c'est vraiment. Le partenariat, vous avez dit, c'est moi. Ivaranien, Alderohan, Sarfne Sordin, Nelson, et aucun Tskin, il y a un mec qui a dit, c'est moi. Il y a un mec qui a dit, Maroc, France, il y a des Sordin, Ivaranien, la Chine. Il y a un mec qui a dit, la Chinois. Ils ont investi des milliards. Dans les pays africains, en Éthiopie, en Afrique du Sud, en Angola, etc., au Rwanda, en Turquie, dans l'Europe, même des Français, ils ont investi en Angleterre, ils n'ont pas investi. Pourtant, les marchés, ils connaissent les marchés, mais où l'investissement industriel, le transfert des technologies, zéro. Donc, au niveau du partenariat avec Tebboune, zéro de zéro de zéro. Oui. Il n'y a absolument rien. Donc, la santé, l'enseignement supérieur. Alors, la santé, malheureusement. الشرق نغرب افريقيا نغرب الدنيا الجزائر كانت انت اسميني قال لك ولا الالماني خاطر ازرع ايمانيس اللي كنا ذي قيم دينا ذي عين نعجه لوبيتال نسن يا نوض و سي لوبيتال كي كابت لو بلوس دارجون دون الجزائر ازرع بلي سي با سيو لا كريز دو سيستيم ميم بوغرسنا حسين المقرض 2020 ا كوا اون اسيست ا اون غير entre des généraux, entre des walis, entre les généraux, les généraux ou les nabras. Si on a nassin, si merka, il n'a pas de khdar, il n'a pas de même bogeres. C'est qui est bon de Nazar. Bon, il y a un khatro, il y a un Nazar. Bon, il y a un khatro, il y a un Nazar. D'accord, mais bon, il y a un khatro, il y a un bogeres, il y a un militaire. Mais il y a un khatro, il y a un khatro, il y a un khatro. Ouais. Donc l'année de Tebboune, c'est quoi? C'est une élection, c'est son élection, 12-12, les Algériens, c'est une fausse élection. Il n'est pas élu. On va de référendum. Le référendum, la constitution, c'est une fausse constitution, un échec total. Les élections, les législatives, ça va être encore un fiasco. Mais c'est américain. Donc un bilan catastrophique. Un bilan catastrophique. Heureusement, il y a quelque chose en réserve. On a un de il n'y a plus de réserve. Tu parlais de 21 milliards. Mais on n'a pas encore vraiment les chiffres. Peut-être moins, peut-être un peu plus. En tout cas, ça suffit. On a une réserve. Les moussons, les jeunes Algériens, c'est ça la réserve. C'est la seule donne positive où les Algériens ont confiance. Parce que la crise avec Tebboune aujourd'hui, il a aggravé la confiance entre les Algériens et le pouvoir. Tant qu'il n'y a pas une confiance, dans un pays, mais il a une confiance. Les investisseurs, ils ne peuvent pas investir. Mais ils ont confiance. On ne peut pas compter sur les institutions. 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 Donc la seule confiance, c'est dans un mousson, le Hirak, et le Wina, à la Dionysse, à Dinari, Zerin, à Sgosengaz. Yatik Saha, Bou Khalifa. حسن حيرش شي قرض سي كاتاستروفيك اون داكور ايكونوميك مو ثرو مور كفيرا مي اسكو لا يصير من على اسكو نزمر نفك اسكو ساكي سو سير الحراك سورتو سي هذا درنا الكونستا الي الي سانز ابل شوف غادي نير بلي les militants qui portent cela aujourd'hui, l'élan révolutionnaire à Guinée, doivent redoubler d'ingéniosité. Il y a des fronts qu'il faut ouvrir. Il y a des fronts quand on lutte, quand il y a des choses aujourd'hui en Guinée. Je pense par exemple, il faudrait que les gens se mobilisent
pour déconstruire le système à Guinée, on a un problème en ce moment qui indépendamment des cités sur la Guinée. Oui. Mais il faudrait qu'on réclame quand même un audit, par exemple, indépendamment du système de santé et tout. Aujourd'hui, on a un système carcéral des plus répressifs au monde. On a des gens qui meurent en détention à petit feu. On a eu des gens qui sont morts, qui ont fait l'objet de mauvais traitements. Par exemple, symbolique. Bien sûr. Donc cela, par exemple, je pense que cela, c'est l'une c'est aussi une façon de faire la révolution. Les gens doivent réclamer une commission internationale indépendante pour aller voir l'état du monde carcéral du Zaïre. C'est une obligation. Parce que le Zaïre, elle est contractuellement engagée à travers des traités internationaux qu'elle a ratifiés. Donc il y a une obligation. Il faut, on a l'obligation d'ouvrir des fronts. Ils ont ouvert des fronts. Non seulement mais sur le réseau diplomatique qu'ils se sont constitués. Ça, aujourd'hui, mais c'est qu'une question de compétence. On a un vivier de militants qui ont un savoir-faire, qui ont un engagement à toute épreuve. Oui, non, il faut qu'on arrive à le faire. Et tant qu'on n'ouvre pas ces fronts, tant que le mouvement révolutionnaire de l'intérieur n'opère pas sa propre mutation, il a le bon qualitatif, il doit le faire. Cette année, c'est un objectif, maintenant à court terme, c'est un objectif. Le changement, il va se faire dans 6 mois, dans 1 an. Je pense qu'il ne faut pas avoir cette vue de l'esprit. Voilà, dernière encore une fois, oui. Ça me gêne qu'il y ait encore des concitoyennes et des concitoyens encore en prison, ouais, aujourd'hui, pas pour des motifs de délit de droit commun, mais tout simplement parce que c'est grave. Voilà, il faut notre dignité, les vrais dignités. Pour noircir encore le tableau, mais ce n'est pas mon objectif. Hein. Il est déjà noir. En 2014, mais l'économie est en train de mourir. 2014, مدينه غنجمع داك اكثر 178 180 مليار. En 2021, ودنجمع 20 مليار. Tout le monde le dit aujourd'hui, يقلا غير في بورث، في بورث دان اوتر اجستمون ستركتورال. On n'en parle pas assez. في بورث. Ou bien, نهني لا سوليسيون. La baisse du dinar, ça fait partie de l'ajustement structurel. Donc on va vers un ajustement structurel. هاغش كان الفمي. Non, Adakhadman, sur l'Égypte, quelque chose de brutal, sous la société va encore appauvrir la société. Non, Adakhadman, la planche à billets. La planche à billets, l'histoire, la solution est de dire oui, oui, oui. Ce qui devient de la politique, il y a une semaine, avec leur double discours, ce qui devient. Mais l'économie, je vais dire, Hassan, c'est le cercle économique, le politique qui est là, où je vais dire ce qui devient. La situation est là. Les multinationales, les compagnies ils n'ont pas confiance. L'espoir est là, heureusement. Chab, Khasekan, Youkharakagi, Iwena, la pandémie, tout ça, c'est de Zharansen. Zharansen. Mais la pandémie, tu veux guinit, que ça se n'est-ce pas? Avec leur véritable visage. Le visage, c'est le visage militaro-politique. Donc, je dois dire, il est de guinit ça. Donc, c'est à quel niveau, c'est le temps? لكن سيناغ ولا كاين يفوق تازل معنا بشكل ني الشعب اذا سني طفن الخير الشعب اذا سني طفن دونك توتار سي ريفولوسيون فابوتير يفوق خلفها لي زانكيتود كي باغ اكزومبل اذا نسعى الكليه اذا نسعى الكليه صافي لو جيني دي ريفولوسيون سي كي لاريف ان مومون عندها ستركتور يمانيس عندها تسجم يمانيس عندها تفغن ويز راس ديف كنن ويز ميسي لاكون. C'est ça le génie des révolutions. Nous ouais. Le mouvement national est fait des génies. La révolution a été fait des génies ou est fait des wiyats. C'est une bonne chose. Nous sommes à dire que finalement, le matrouh al-varan, le roi al-ghorban,
إما لا توعى الغرفة ساعدت شهرين يويت ترضى الحبس دونك يدي ساعدنا عامين بوريان يدي ساعدنا سكواس بوريان يدي ساعدنا وكذا حصل ديجا وخان نروح عند شحال بيا كي خيمة ندير الغرفة سلامة سلامة ادي خدمة جيست لو بوفوار يوكي نيفا ليبيري تو لي بريزوني d'opinion tous les prisonniers détenus les otages les otages et seront libérés faire une pensée pour eux salam rasen asgwasam gaz chabout di tajira asgwasam gaz le farah de lehna saha hiya le zairi dial tajira libérer les prisonniers et libérer la parole. La liberté de parole. La liberté, c'est le. تنمرت مس حسن حرش تنمرت أبو خلفة تنمرت أربع زيت تنمرت عز الدين التومي أنت كون الجغري لهنا وندينا سقوس من جاز سقوس إن شاء الله التلويث سقوس زرفان سقوس الجزائر ثم ينوث أدنى ولي لزي ما جاكي زهرة عبد الله ما وجدنا تنعلا لديتنو أدنيني نكوني جستمو فوالا نكوني نفك يعني نخمم يورش جيل مزينا جيل ندير حفص أسنر تجميل يكوي ونيون ماذا عبد السميع أما دخلت ضررني أما وليد كشيدا أما أكو ذي المزيني قلنا ندي الحفصة الساقي أخطر كان نندق ندن هدر نكوني ذي قدنا ودسب نيون الرشن الصحراء ما حد قاسمي وقي نسارة ما كنا دفعنا سخا من نسن الدوغال نارتي يرى ولاد حواجيث تمورث ما تشيث الحفص إذا مضيق نسن قيمة دين هنا أسقو سمجازي ما يفافا أكو ذي نحمل أكو ذي حملين تنمير